What's popping, everybody? You know what's for Bromanga, Mr. O. Bri, action. We are back, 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 back. We are back again. Obyanga mngomzinyo futhi hapha ndo vhuyanga Adolf Mr. Thohoyandou vhona mukala. A thi nga hambi nga zwo lenga mandi kwamba ngazwo. A thi nga hambi nga zwo lenga hafha. Let's just keep the move. Let's just keep the action going. Zwezwi ngo ḓi zwi vhona vhewe. Arali na mafhungo nazwo ndo ḓi amba ḓo ni fhindula thiri. Mara hey man, let's get to the reaction. Ndi khou shisha biko ndi sa thu thoma ḽi khou fhisa nga nḓila i akhamadzaho Venḓa. Hey! Ha, but the case mukala. New energy, new mic, new podcast. Yevha na mukala ndi khou zwi khou ḓifha nga maanḓa, ndi khou livha nga maanḓa thikhedzo ya vhewe. Podcast ni khou dzi vhona, hezwi ndi tshi posta, ni vha ni haningei, ni tshi khou ṱalela. I love that, guys. Ndi zwi funa nga mbilu na muya vhana mukala. For ya, it's a big support from you guys. U to posta podcast na Nicodemic hanefha zwino ya vhona dzhena kha vho 215 24 hours. Bro, that's huge, man. But yeah, man, I'm gonna make sure that we keep our podcast short and crisp. Uma 45 minutes. Not short and mini. Ah, marango zwifa. Uma 45 minutes. Ri tshi amba mara ya tsha wala kha mi mic. Yeah, man. This one is Adolf Mr. Thohoyandou. Take it off Ibvani Ndirani. Oba nene. Rootkid Venḓa. Ndi sa hangwe. Ene fi zi. Hai. Ndi songo amba le dede nge. Kezo. Yeah. 1 2 1 2. Last number. Yeah. Bvani nḓilani. Hey. Your boy Feezy. 25 Music. Woo. I'm so ready. Ngori man. Get out of my way. Get out of my way. If you're not ready. Hey. Get Guys, hu khou nyagea vhathu vha ready fhedzi hafha. If you're not ready, get out of my way. out of my way. Hey. Ibane. Hey. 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 Bvani nḓilani. Ri bane nḓila. Ri ḓo ni thula. Arali ngo ḓa na kukwidi kwaṋu hafha, ri ḓo ni thula. Ndi gandakande heḽi. Ndi 1 2 1 2. T-Fab Music. Hey, let's go. I'm so ready. Ngori man. Get out of my way. Get out of my way. If you're not ready. Hey, hey. Get out of my way. Get out of my way. Ibvani nḓilani. Ibvani nḓilani. Get out of my way. Get out of my way. Move up the way. Hey, hey, hey. Get out of my way. Zwezwino ndi khou swika, ndi khou ṱanga u gidima. Na biko ḽi khou sesima, tshikipa Na biko liko. Ngo ḽi vhona? Na biko liko. Ah, ni nga si ḽi vhone. Thi ngo shumisa dzi khamera dza founu na mara na zwino liko sisima, eh? tsha birma, khamera dzi khou filma, thineti ndi khou filma, dzi hater dzi khou silma, vha ima zwi sa tshilima. Woo! Dzi hater dzi khou silma, vha ima zwi sa tshilima. Bro, the flow. Mwah! I love it. The flow is off the chain. I'm loving it. Let's keep it going, man. Let's keep it going. Thome ndi vhise murahu thome to pfe flow zwavhuḓi nga nḓila yavhuḓi nga maanḓa. No dzika. Chillax, relax, ri pfe flow ne. Ya Mr. Thohoyandou 1 2 1 2. The way. No ri bani my way. Hey. Zwezwino ndi khou swika, ndi khou ṱanga u gidima. Na biko ḽi khou sesima, tshikipa tsho no birma, khamera dzi khou filma, thineti ndi khou filma, dzi hater dzi khou silma, vha ima zwi sa tshilima. Ndi vho nnyi ane vho dzi haters dzawe. Who are his haters? Ni a vha ḓivha vhewe dzi haters dzavho ndi dzifhio. So hanedzo dzi hater dzi khou imba zwi sa tshili ngori dzi hater kha nnyi kha 1 2 1 2. Tsho no birma, khamera dzi khou filma, thineti ndi khou filma, dzi hater dzi khou silma, vha imba zwi sa tshilima. I'm the only real nigga keeping van rap alive. I'm the blessed one. I'll survive. Or I'm the only real nigga keeping Vent rap alive, right? But all was all quit. Like, okay, guys, I don't really understand this statement cha Adolf about quitting. Like, is he quitting music overall, or is he just quitting doing albums? Is Jao is going to be doing like the single? I mean, like I have to ask him that question, and then the words away. Keeping Van rap alive, I'm the blessed one. I'll survive, I'll arrive. I'm fucking these beats like I'm cheating on my wife. I'm the enemy, the bigger one. Fuck the Ay, man, did I pause? Ay, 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 ay. What did I pause? I'm fucking these beats like I'm cheating on my wife. Ooh. Brrr. Damn. Beats like I'm cheating on my wife. I'm the animal, the bigger one. Fuck the big five. Ooh, I'm the animal, the bigger one. I'm fucking big five. The blessed one. I'll survive, I'll arrive. I'm fucking these beats like I'm cheating on my wife. I'm the animal, the bigger one. Fuck the big five. I'm so ready. Get out my way. My mind ready. Nga hip hop ndi ṱoḓela ni ḓo wana ndi na ndoni njayo phaka tough gongo na pho. Nga hip hop ndi ḓo ḽela nḓongwana ndi Nandoni. Nandoni Royal Gardens, I don't know. Lake Gardens, I don't know if he's talking about like Royal Gardens la Pharapara na mina, or maybe just saying nḓongwana ndi Nandoni ndi khou ḓiphina nga maḓi a lwanzhe, a si lwanzhe man, nga maḓi a bambelo. Ndo ndi khou ḓiphina nga maḓi ndo so ndi ndi khou tshangege ngongwana. I feel like it's just saying that, bro. Nga hip hop ndi ḓo ṱela ni ḓongwana ndi Nandoni tseyo phaka tough gongo na fungara dolfa koni songo dzhena nga maṱaṱa kha vhangeno ndi tshimanyoni ndi vhusiku ndi sa mvula haleluya ra nyamoni. Nipfe line yo fhedzisela. Na fungara dolfa koni songo dzhena nga maṱaṱa kha vhangeno ndi tshimanyoni ndi vhusiku ndi sa mvula haleluya ra nyamoni. Ndi mudzimu ni sa mvula rani Amon. Like he said Amon, mungori amen, right? Ndi mudzimu ndi ni sa mvula rani Amoni. Beka ba kuri amen ngongwana ne. So Amoni mvula. There was a music, I don't know if there was or there is a musician or Amoni Mvula. Let me say there is a musician or Amoni Mvula. But yeah, Amoni Mvula. Yeah, let me just say that. Amoni Mvula, so yeah, man, that's why he said the mudzimu ndi sa mvula nimbidze Amon, amen, amen, right? Something like that. So yeah, man, amen, back up, hey, hi man, and the Amoni Mvula. Clips. Ai, amfuno tamba. Achatamba mavana vasho. And then okay. Vhathu vhashu ndi khou streama kha YouTube, network ite tshiima i soko tali tali tali. I'm so ready. Get out of my way. Oh, yeah, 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 yeah. If you not ready, I suka. Get out of my way. If I need the run, get out of my way. Get out of my way. Move out the way. Move out the way. Get out of my way. I suka. Hey. I'm so ready. Nandi ready. Get out of my way. I did it. Hi suka. If you not ready, Hey. Get out of my way. Get out of my way. Ay, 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 ay. Move out the way. Daddy, move up the way. Get out of my way. Ninga ganda ganda na dambana bene venderane chini biya marande ya bakambisa bapiyane. Tini biya marandi ya bakambisa babiyani omthanga uba a tshi khou rap hanefho biyani a tshi khou performa vhoṱhe vha dzheniwa nga muyani vha kambiwa muya. Bro, no ipfa zwo nda khou amba uri mini hafhaḽa fhethu. Ah, YouTube, come on, man. Ah, yeah, yeah. Okay. Get out of my way. Ninga ganda ganda na dambana bene venderane chini biya marande ya bakambisa bapiyane. I'm the breadwinner, so na ya never drop at the toaster. Vachinderanga dzibife namba ndava booster. Hey, vachinderanga dzibiki ndi namba ndava ghoster. Vachimbifa ndi ava mice. Like I don't care about them. Let them beef, man. Vha khou nyaga dzina nga nṋe, but hey man, vhachibifa namba ndava ghoster ndabva khavho ndasidzange thungo nda isa phanḓa na mine na vha kambisa gaye biyani. Vachinderanga dzibife namba ndava booster. Wow, ndatonga tivavoni vangana vakare vori kubvumura mboni vambengero ndi na vhukoni vangashava vavangori ndikona zwine a vha zwikoni. I think I said it. Ndo vhuya nda posta nga hazwo ḽiṅwe ḓuvha nda vhathu vhanzhi vho no khou hater on Rootkid. It's because he's doing what a vha zwi koni, u khou ita zwine vha sa zwi kone, zwine vha khou wisha hu vhone vha khou zwi ita. Amtha no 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 vhona no vhona status tshanga ntshiṅwa nḓilekeni. Eh? Oh, okay, okay, okay. I don't miss something here. Ndando imisa vangana vakale vori kumvumula mboni. Just simply mean like if you remember Adolfo Dasakalofi, vori kumvumula mboni. If insa nisa divizo ni kwa mini, just go and listen to that track. Ndo diva ukwa mboni mashi vangana vanga vakale vori kumvumula mboni. Ngai ite ya mini. You will learn there. Ah, ya Thoma. Ndi ngazwo vha khou fhafhaḓa vhathu vha tshi ndi ya kona zwi a vha kweta nga maanḓa. Kana dzula ku Friday ndi repa nga maanḓa mantsha vha vhudzeni thithabi nako ndi sa koni u matsha. Na zwi ḓivha mantsha Friday, you know how it is, ne? Vha vhudzeni thi vha shavhi naho ndi sa koni u matsha, like naho thithabi naho sa koni u matsha tshisole a tshi timi a tshithabi, so thithabi u matsha zwi matsha vho nnyi na Tshipiri muya ndi tshisori ndo toita mamuvori vha nambe vha ntsori a don't for ompa lefese uri vha zwi vhone uri RTV uyo lwesa nga maanḓa ndi ramakone. I'm so ready, get out of my way. If you not ready, hey, hey. Ah, vho Fizzy vha ṱhukhula vhone. Hey. If I name the rally, get out of my way. That's bunny, hey. Get out of my way. Hi suka, hi suka, ah. Hi suka, hi suka, hey. Get out of my way. Get out of my way. If you not ready, you're not ready. Get out of my way. Get out of my way. Hey. That's bunny in the run. If you're not ready, get out of my way. That's bunny in the run. Get out of my way. Mr. Obrection and then ndi Adolfo ibvani nḓilani kha ene album ntswa thiri ene latest album ino vhidzwa pfi The Last Number. Ito pfi Last Number upfi aina the ito pfi Last Number thiri o vha na Road Kid Venda na ene Fizzy 2 Feb. Nṋe ndi kori I'm out. Big news coming next week. Mara sa vule zwiphiri zwa vhathu.